Nó tôi phải khấn chùa nè. To lên. Tôi phải nè. Bây giờ cho bà chùa mà thay nó sai tuổi đấy. Kêu phải nó về. Kev faj tiag tiag li na. Tsis zoo pem thiaj tsis tuaj li. Hnub no tuaj khawb tau mus no. Xyoob yog peb zos ces zoo no xwb na. Xyoob me tiag tiag li. Pem no kuj yog thiab. Tus no loj kawg thiab na. No yog thaum rov qab mus tsev. Tuaj ob leeg, ob leeg tuaj ke, tab sis mas xyoob tshuav lawv coob kawg na. Kev pem no pub pem na. Yog muaj cov xyoob uas lawv nqa teb chaws Xas Niam tuaj cog cov no. Tuaj cov ntsuag loj kawg na. Cov ntsuag no na, loj thiab zoo nkauj kawg. No yog lawv nqa Xas Niam tuaj cog, lawv tsis pub khawb. Cov xyoob, tus xyoob zoo li no. Cov ntsuag ces zoo no. Ntsuag loj kawg, ntxim qab tiag li. Nplooj xyoob zoo no. Cov peb tuaj khawb tsis yog cov no na. Cov no yog lawv cog lawm. Cov peb mus khawb yog ntsuag iab.